Bangladesh Bibin Lok, aja goron bekkune gom agon ni, muiyo je gom agong. Tomaloi ecche ekkan hoda share goratang Bibin Lok. Hodan hombe olode amar sena hoide All Indian Singta je adam bagine oro ni. Te hena hoide adam bagine orte mane hena hoide ikkunu bolte loge hearing suru oye o. Hearing ot suru oyede hena hoide hoyekko document jini tini Bharodor mane relationship oneyo mane hitte guri no patton, mane hi problem mane ikkunu tara mane amare no mandon ni. Jak guri hena hoide jara nahi bile hena hoide hi hom babottun po bej mane iyaro di ai, babottun babor hena hoide parok parok. Sini bile hena hoide iju doubt age Bibin Lok, iju ami ikkunu ama Sattapanchuri aram side hobor no pei. Nagdara sora, Gulcham sora ile bile mane oi gelo, amare mane tara hoyekkune janadon de hini hi notice-ot. Tara bile already mane haba jeyon de guri mane hoyon de ai. Hintu siyen aro je Bibin Lok noi, se hena hoide. Siyen noi bolte olode ba oi ba nor duri. Iben judi hearing an judi sej oide oi Bibin Lok, aro hena hoide next hena hoide hoyek majo bidiredi tara hena hoide tor hi bul goda already se document ani thik guri hebe tui. Jak guri important oide tottun hena hoide harar birth certificate nei, birth certificate ani hintu jara no tebak Bibin Lok sigun hintu no tegiba de. Jara jara edokkani adamot no oi ai, mane ebo hearing no oro. Jar nahi birth certificate hena hoide nei sigun hintu confirm juri puriba. Te babo under-e tele bappo hena hoide original birth certificate ar hena hoide voter ID je lagibo. Ede hodonde hena hoide ami bile hena hoide jara nahi muiyo je pocchong do sanne SIR-ot Bibin Lok de. Ek dagi hodonde sunonge hi hena hoide ami bile hi ama jagat hene ebong mane hi hudu hudu bile mane dabi dibekkon de ai. Ami India hena hoide All India relationship-on henguri ami jedong hen ama dejottun ama jagattun henguri jedong ami. Tin pola je Bibin Lok hot obo, tin pola judi no jene sokkene te hena hoide tara jen jen proof mane nigili dibak ai de. Senotte side no gurinei jettir pare mono sugida gurinei thago Bibin Lok hena hoide tenga hamini habi. Tomar jen hena hoide birth certificate ani thik oi hena hoide ar gome guri vote-ot udi paro ai de ei kamonagan. Sob somoi ami hena hoide ek somare joda guri thei pari para guri Bibin Lok thebong hena hoide. Ettir hone mo video Bibin Lok toma idu birat jure judi.